Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamugusi. Karibu sana mwanjo murigeria asemesa yekionga chinsa inye obotuko oboiga bwe 25 na kabere asomutinyigo kabiro mwako iga bwe chiri bubere 25 nchenkuru kwa Clinton Ndigi Wilson Makori nera togochia kubwatara nera kurwa sensemo yomunubwe manyero tokomanyena aria ya aenekiwe aseri tukerige karansoke obenentwe komori. Mwancho murigeria karibu sana naende bone kionga chinsa inye obotuko boiga togochaka kurwa ase county ya Nyamira matuka make maiga yekegambiro gotenenia obokoreri bo mo speaker omuya we bunge yo Thaddeus Nyabaro kogendera kora ebikaro bye bunge yo nigo bono mo bungo mo speaker omokoro bwe bunge yo ye county ya Nyamira uyo nyatuko baga kurusiwa bisi Mheshimiwa Enoch Okero itukoria rero nigara egikaro egetangani kyo mwako iga ase egikaro kemanyikaine buna bunge mashinani ekyo yakorekana ase abisi omu MCA we ward ya Magwa wa Mheshimiwa Abel Mose asege karekyo ni gobo chori bwa nyarako baboko enekiwa oburachi gotendera ebikare byo asama tukari bosyo ase Mheshimiwa Abel Mose nyarako bakago chorwa kura ensemo yaba MCA bari barabanga ase aba MCA bari bachorre kura ase county ya Nyamira ko 15 na babere baikirana ase ensemo yumurikito Fatgard Gisemba no roboti rwa senchere wikirana aba MCA 15 na babere korwase county ya Nyamira nigo rero baikirana ase bikaro bya bunge mashinani ebyo byaragwa no muspika Enoch Okero ebikaro ebyo byakorekana asabisi yomo MCA omagwagwa egotoka ebunge ya North Mugirango litukolia rero tuansire bisaranso bitu naende buna mwaligereri ntobagaje de kiobis 20 bune bunge yaito naende nabo kiobis egikiagache twe egepindi keligia eta nekerenge liyobo ikero mwananchi ase obokoreri igo bunge mashinani yeto gukora na bondo yatego tebange ya ete tikune bunge yaito 2015 ekero Mheshimiwa Joash Nyamoka alengo mu bunge egakolerwa ali Nyamaiya no yansete ega etigwa ase assembly igegendo to gukora ekera rally ne bunge na benge library egendo gigi ya etiwe ekera asikire recording ikorusigwo ebunge ya eta tokabeko moroberio yoyo bwo kwendera libunge mashinani aba MCA abaiga wetrase bikaro ebyo bya bunge mashinani batebire nigo barache wetia budget yo mwako yo eyo erache gotumeka imeye county ya Nyamira iyo lero tuanse irabuna tuiranire ase ward office ya Magwagwa naende ngweta toli chi ward chionsi abana inchi baito bacha barale muna to wetie budget no ene budget ito ya kunyende teli mashinani nabashimwa bonse nabali batacha abande basaba libaga no toramo naende omuroberi tobwate bona yo no bwokobeka abantu baita asobwamo ntoli abeki segi etore abo gokora abantu baitega segera tuli kintu toji gotangwa gokora ekiagara into togokora iminto sherie twancherete budget ngo ititore CFSP the county fiscal strategy paper eyingo to table today gonye beka tore naende gonye etitore
ekiagera abananchi bakorerwe gasi nonye nigo ibakora obochori ase birogo ao ekero omo MCA omagwagwa omuske aberimose aiwa ekerogo kyomokonyi bwomuspika Onyamira mugaka ngeresa alfayo wanere majority upiaito muske mwagara jingo byo mugakora muske manda marwa nere minority leader yaito aba swati na wote wagaraki banyolege tali alafu muske leader musire nere minority wipiaito korengana na ba MCA abaiga nigo batebire omuske enakokero nere utigarite buna omuspika bwe county ya Nyamira ebegete okero nero muspika oito we account assembly ya Nyamira na bangina ntwanje tese kimono abokonye chaka okorran kubuwole kwera nanse kwara lyo marembe igabona toreiga muna bangina muna toreiga abaishibiwa marembe to koralia na bali bande bali anse meri yende igabai chaiga tubata no muspika okero rinde Nyamira suke Mheshimiwa Nyabaro na babwate kero agakeonia tugachigo kemenyo tugakeigira kisi gwika kemera ndwagia kia kona omweshimiwa Abel nere tigara temo bono monyene ng'ombe konyao ne ligwa tabwati masakara omonyene gaje takaira omweshimiwa eno kokero tigante benga congratulations Kingo reporter ya Getembe kurwa igama wagwa ejo egotoka ime ye bunge ya North Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigadi Yesemba Mwancho murigaria totigarita se county ya Nyamira nigo bonegatia ba MCA kurwase committee ya Public Accounts and Investment Committee ya Nyarkoba gegwesoke na gukwandra obutumeki obobebwe chibese cyabegetwense mocho konekia okwaga chokya visibo se kwaga chokwenka ose nyumba yomo speaker bwe bunge yo heyo koneki wa sensemo yekenyoro kiendabu kegotoka se ward ya Banyamatuta ebunge ya West Mugirango ase county ya Nyamira korengana ba MCA abo mwancho murigaria nigo bagoteba murobiro yomugima nigo obekere nsemo chibesa shilingi chimilioni 35 ebirinde umurobiro manya kwikirana senjira ya bena sebono babo roboto kikonekiwa erigo chekoringoria otumeki bwe chibesa cyo buna bwanya ariko babako gendera kwikira boneka Mheshimiwa Tutinyamin ndo MCA Osima and chairman ya Public Investment Account Committee yego kupiaki zekorona kichibesa chia Nyamira na kichukutumikire ne report ya rosete kune committee bere ngochia neyo mungino ndo mheshimiwa obwaya gochia bigendera te Nyamira sege jire Nyamira echiro asengenje yobokurumi nte yobokurumi nandi abantu bakolete bintu bire boronge kanga sege chia lakini bona no gwerwanera eline pai keru goro yobokurumi Olero assembly etwabu aterero yekao kiabona mambi amangana kwanirwa ne report eko kwana igoro yobwagachi bwe nyumba ya speaker abotota totebia abantu baito ase county yaito chibes chito kiasirire nanda karo chibes kiasirire ne karo tokobwati report kune ye nyumba yar kwagachi abo asako kubosose nyumba ya gachire bube bagotebera ange koera lakini chibesa yaire gisiringi chimilioni 27 lakini tera asukapina ndeta gete side ya milioni 15 manya koera karoto kobwate no muroberi bwo koena ne tenda muroberi bwo gwakana ne bintu byaro bako chisote kati yani uboange na igiagerete na into tokarra toko genda tambe toligerelie torole go sichibesa chirikitumege to chire ichengencho na ende sababu nero chibesa cyaro gutumeka kwagache nyomba etagatigeti haya ibintu byaro gutumeka kwagacha chibao mabati nebinte bibe na igekogera twa project egento tokoroka na National Construction Authority body bagaza kujirigerelia na barubuna bayigeto bayisiegete igo enyombe yo mo speaker ya tenenire no machiama ni ateba na ndengo na tori report ekibano kyasokire kyagarantu akikwana sebunge yaito kyasokire kugisiko asije serikali vitengo vyote vya serikali bali bagwenda kurigerelia bali bagurigerelia bokurumi bali bagurigerelia kibinto bigokoru bali bagurigerelia gitanda kikoyananwa bakole erinde bali boss onde bwensi obege toko boko kwemereme yakobemebe nere nabori wa mabori na ndaira
Ase kaunti ya Nyamira totikareta mwanchumo origeria niko bona bakori emirimo be serikali ye kaunti ya Nyamira abegati ya ba MCA rituko ria rero banekia okorobekana goikase chiabisi chinene che serikali ye kaunti yo bune nchiremo yo kwimurunganiria ogotanyora engere yabo ase egekai getambe bono niko bono baruro kobole gochia ase serikali ye kaunti yo bekemero berio yo koneke bunamba chikonyora engeria yabo egati ya ba MCA bari barengaso okorobekana uko niko bono baesokia na kogikeria egati ya ba MCA bande abanyariko bagwesonania ase ebikaro hibanyekaine buna bunge mashinani asibate abire niga bikare byo bire mamincha nerichiko unagotomanya muri kito Fatgad December. Abakori emiremo kurase ebunke ye kaunti ya Nyamira nigo rero bakora okorobekana goikase amagacho amanene ye kaunti ya Nyamira abase bakwemurunganiria ogotakanwa engere yabo asege kabono egati yo kwemurungani konde okonge lingana litanga litusumbwete indilingi mesara ase metinyi 3 kurumu tinyu December January and Feb nturanyora musara ase sababu ye muchibese kino kiri igoroga nyombe magaga student chibese icheri with held no more county executive committee member or in charge of finance or in charge of finance ne chief officer yaye rase ensemo yaba MCA aburituko ria rero baisaransa asebikaro bye bunge ye kaunti ya Nyamira ebikaro byaragwa nomo MCA korwase ewodi ya Kiabanyoru omoske Thomas Vincent Penecha nigo bagendera kugikiria ebikorwa ebyo byo gutakanwa engeria yabakori emeremo abuba okora emeremo ase bunge ye kaunti eyeiga staff ya assembly ya Nyamira amo n'abasike aba MCA baoro kiriyo gotanchira na kwabone njere bintu bikogende egentege tangani korwe executive bari ni ruchibesa omoshara komenda chi allowance chiabo egara assembly egende ndobwade ndogoroka operations and maintenance funds ebunge yasinyiru kogendera asengenjo omo minister no mo chief officer ya bangire go sign kibesa tokoroka O&M operations and maintenance egere bunge nyore no na masakara bunaya ekori kebinto egere bunge nyore yakane no na mache egere bunge nyore yakane ebinto binde bikogere bunge gendere nonye nigo aba MCA abaiga nigo barurekarire gotugutirare engana ya bunge mashinani nagoteba engana yo tiaite tigwe ase bunge ye county eyeiga ya Nyamira naigo ekyo kenderete no kubatantania abanyamira Gasetiment ya genderete ase Republic ya Kenya igore ya mangana Nyamira personally general ke Nairobi kere assembly ya ndomete ndale ke genderete igore ya gasetiment contest nero ase office ya Anton General bali bako gaset 3 weeks ago bakalikali ruba kujia office ya Auditor General baba tabini kibao kora paka igore kere na ruwe Nairobi ichibundiracha so on the west bogaset dire gendeke na ndeke ngeyo origeria no gaset notes yeri ni bata ncha basani mali perfect na ndeke tokeri ngeyo so bali baenda bunge mashinani nyiwete swarenge gosema wa wemeteime etatata ya wananchi kinege ndogeteyo no konya kuruta chinta jocho omondo konya koera Hingo ripotera getembe kurwaiga ase amagacho ye bunge enene ya Nyamira egiye gotoka emeye ward ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira nje Fatgad December. Bemono Fatgad noroboti rwasenchira yobo ikirano mwancho morgeria kurase county ya Nyamira bono tokure nase e county ya Kisii matukama ke maiga yo morokia we skuru ya St Charles Luanga Ichuni skuru ya banyoroka egotoka ase bunge ya Nyaribari Masaba kunyara kobaka gotoka gasireti obogima bwae ase chinchira chobo tukanu ase nyomba yaye niko bono e amate yaye kurase kenyorokia ria bigutu eke gotoka ase ward ya Masimba bunge ya Nyaribari Masaba ya nyara kobake gwesokia na kuroko boria gochia ase abate
abatenderi sector yo bodendi koeneke obotuki eriko chigokonya amate yikonyora obwene bwabo na kumanya ninki kerete omorokyo yogosiria obugima bwaya ase chinchire cyo chobotsukana buna gotumanya omurikito Gabriel Nyakundi. Eri niriogiria magombori gukwarigania asinka yomorokia we secondary ya St Charles Rwangaichuni uyu mubiri oye utogekanete ase nyumba ya y'uburaro gakwete ase chinchira cy'ubutukanu mubiri otoke nyumba y'icyunyumba utamanyekaneti nkaimoka no mwana my brother Eric Simeon Ondeli tukagenda bako ichuni katweka ichuni tukanyora pasigari barusi yo mubiri oyo banyure moche twanyore kama ngana yo kukwaye kazinje yo shanga sana bamunga bakora kwanda kwa ndingi kya muri tukanyora iri moche sindikate batu bitinyomba yabona gatusinite kurengana na ise uyu nyara kwerera na gotebo buna nigo omwana we aigetiriti kura Jumapili asenkeyo asi amusabete gishiringi 1500 chikurwaligwa sandi mwana uyo nagacha feria demoni ngamaji jibusana ganze nganya nyagitari yagujira bwataga bwataga si agantaga sinyi agatono muri agatono wajua singana gaza ngaze kuri musa ande ngajua hangene kama 5000 kandi akaenda nanjenga ndichiyo niko ajumufura zile Simeoni Monday morning akambora katika ngatema tajindi klasi mali tanzara yufura zile akabe nganyo elpodi gojango mano josile bono gonsinyire kumanya ngiyangi ngideto mano yone nigo bamenta na goteba buna nigo morokia oyo arokanete ritikorio mwerio ritikore Jumapili asiriti koregoro atogekanete ase nyumba ya y'uburaro gakwete egere tukituburie tutakomanya mono ngaki umwana ya asirete ko tweko batero mbamanyeti sababu mwana ya olekanete school Jumapili mogoroba kyaliye Jumapili karwa kagenda kuroba gatemba bwati mugana oyo ndi bwensi asibagania konyora obokonyi kurwa nsonde wensi uranyare kubakonya erinde kurusi omwancho oba senkendu na ise una arwarete ukoboko bai na rotegemete igo mwale gwanda gaki morore motokonya irindo mwana yaendi gubuya cyano kunene kyagera nonyo kurukuo mwalimu konyora tarariko nikibarua tato mwabo gaiga tabugati no ekende abwato koboko komo tabugati no ene shiringi to eratokonya iga nguna toliga tuli twenyari tindo bugati kende in short agitwari ko sabanga kingo reporter geteseni wanjiti kyandage komike getembe kurwa sekenyoro kyari abugutu ekigotoka ase wodi Masimba ebunge nyari bari Masabe county ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel Bebono Nyakundi Gabriel Mwanchumo rigaria kurwa ase bunge ya Nyaribari Masaba bono togosuka busio ase omujumbe bwe bunge ya Kitutu Church North ase county ya Kisii Mheshimiwa Japhet Nyakundi hanyare ko bagakoria eira yogo cha kubwatrana nabo bwatani ao kurwa ase bunge yo kwene kya bunamba chigwikirania esegi yo kurwania ebinyugwa na marwari atanje iri kurwa ase chinsemecho okwano basorero chinga kichugwa asioria na bwo chaga ko magendro ase chisukuru ase bunge yo Musikenya Kundi nigo bona atebire oboni bwo marwayo abo bwairere okorene maige birango bya masomo nabo gokinya obosari kinga kecho boyego niganyara ko bakago kwandra siasa ikigenda tasorongorwa gusi ande mono opposio bo echikura kinene cyo mwaka bwekiri bubere na 25 na bire bunago tumanyo Murikito Daniel Ntiri ukwana umugasorero hasensemo ya Saramba imeye wodi ya Munyero hase bunge ya Kitutu Church North Musike Nyakundi nigagendera kubolia abateneri bobolende asensemiga bakoragwa na Emmanuel Rono uno komanda bobanyimbo hase sub county ya Marani kukenderia omokyobo hase segi yokurwania oboengi obonywa nobonia bomarua tanchiri obobe bwagendere korelekana komentekana na mono hasa matuka bwangoiga hase nsemeiga. Ukipata mtu ya changa shika weka ndani. Kama hiyo changa ndio itafanya nipoteze kura, afadhali nipoteze. Kwa sababu mimi sikuchaguliwa kwa sababu ya pombe.
Mimi nilichaguliwa nifanye kazi. Na kama ni kazi nitafanya. Kama ni chang'aa tutatoa. Kama ni bangi tutatoa. Hatuwezi kubali maneno ya bangi hapa. Huko na chinga kejo Mosike Nyakundi nigatebuna okunywa kwa marwa no botumiki wechinyesore. Nigati yebinto biri byagendere kwirira komentakana kubosalia senseme yegati abo gutachirwa ense kwa bana. No bwebi webinto au ebinto biwenderete gusirigwa. Watu wanavuta bangi ndio wanasumbua wasichana wetu hapa. Hao watu wanavuta bangi ndio wanafanya maneno mengine kwa ile ikubaliki. Ndio wanakuwa wezi, wanatuibia mawaya ya stima hapa. Kwa hivyo wewe ukipata mtu shika, weka ndani. Na mimi hakuna siku utapata nikikupigia simu ati mtu ya bangi ameshikwa, mtu ya pombe ameshikwa, hata kama ni rafiki yangu, hata kama ni hao wako kwa timu yangu, shika weka ndani, mimi sijali. Asense mwende nigakwanira amaonchulio ajagendere kwirira amachibwa mayana mwana samatemo manene yikirasi yikomina kabere KCSE chi chiri twakanyolire omwaka ole twanyorete chi yange 200 omwaka oyo chi twanyorete echire 18 choka e constituency engima esababu neri nabatebeti enabatebeti omwana gocha konyore nero kolire gasi enkongu pa yogotaso ekrasi masome. So I uno moiboli make sure abana basoire klasi imbe bakolire ki basomire. Asense mwende siasa yekerogo kyoborai wense yo mwaka wechirubere na 2022 nigo yabwatansi hasalira gochakoendera komubwatisyo murai wense Dr. William Samoei Ruto elyo wekinia ge siasa na koendera gwekiriria bamenyi bense meyiga magendero ndwa enyombe ye nagachete ndwo ngende asomonto gete na para yane teraera wona gakitigamba boli enyombe ye yangire para yerami kilomita 64 enyombe ye yangire stima nero nababekera nende yende nero erenchera ndwa nchikobwati omonto otarateba gusenko boli ale ditangani nchikobwati omonto otarakwana gusenko boli ale ende bonega muna tokwana mbwate chibaje direnga ibere wono ntike chibese echi ngante bono tigamuganyerere 2027 tikora die ndagere liko endagere nerere mesa ntike ndagere mesa nganye ndagere chikoni igotolie ere mesa igoro turaria mandazi ere mesa igoro tumanya ko tukanya egeteri kegocha gocha 2027 egati ya magendera yibo Mosike Nyakundi akwanira ngamo no motyoye bukwane kebuna oyikire chinguru cyo mulero hasi chinsemo ao chipara ne chibasari iga tindikoruo iga nonkobera liribakona nestima na inje nasabe yane naletera abantu bana magera Mosike Nyakundi negayigore lab yichi computer ase skuru ye secondary ya Nyagonyi hata usiogope hata kazi ni yako getambukiro kiago kya abateneri be skuru iga boigo nabamenyi bekinyureke nkurubutire gedaseni kya getembe litrene nguruko Daniel Untiri Asoroboturu ruaye Daniel Ontiru mwanchu modigera tokoro mutmuko mutangani asense mega tangani ye kionga chinsa nyobutko bwa rotura nyorobo semi bwage tembese studio ya kabira tuskare kure natura sense mu ya kabira tokandre kwe manyamange Bagaka ninjo ninjo etembe ninjo darome mangana man bagina ninjo mukiale bera sumi babo mintono mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro monginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa nakibono yagati yomukiale nakia tata mukiale bera sumi babo mintono mutindi pi tigagocha iga irungu mukiale bera sumi babo mintono mutindi nyomba nebo giranga yitorogora alichoru nkangiye korukwa abagesumi ili nyomba yo muizeko tachete bwa kamo beke sumi nene seme ya mwenye nyumba era mukali koruka usema kimoko yeroka mukiale bera sumi bawo bintono mutinde natali mukiale masika gukyanga
Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana mazi. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate no corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia yechigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na buigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na buigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na buigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi buigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na buigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseligo lya mubuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets ejora onjura ne bunu kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chichi 7 seater nabwo ne chichi 6 seater echujire chichi rangi ne chi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chichi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub iko bwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyumu cy'umusongo asebara yasunika migori otarayikasenya gitari ya nyangena boigo nabogwaka esimigwe trase chinamba chito echuchire enoti isano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye gose enoti isano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjilio asenka ya lero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getembe Television ekionga kiamamogusi.
Karibu sana naendo mwancho mwargeria ase ya kabire tokogendera bosio ne kionga chinsa inye ase ababwatani kurwa ase byombe au bya mache bya Water and Sanitation Company Wasco ni gobono kurwa ase chikaunti au birengete goikirania chigosori chawe chigokorekana kero mwaka ase ntunde ya 14 omwaka oyiga nigo chigosori echo chirache kwenekiwa ase geti ye chigosori kya Gusii ase omugavana Tiga Mheshimiwa Paul Simbarati hanyara kobaga kora egeikaro asegeti ekyo nabo igo oria eira yogo chiakwene kyabune serikali yae ye county ya Kisii ne chikwene kyabune ne chikobakonya ababwatani abo oikirane chigosori echo chintunde 14 ase nchirerengia unagotuma muri kito dipon asanya Ituko lya lero imejegeti kya Gusii Stadium abateneneri bebyombe bya mache koruchi county ao ngo baomerana asokoroberia chigosori chinene kya Wasco echo kiranyara gokorekana omutinyu 5 na 3 omwaka oyoiga county ya Kisii ni gobono yenyorere libagalia bene lientunde ya 14 asokonyora chigosori echiga shida ya maji Kenya iko juu sana na hata sasa hivi ukienda kucheza you will sweat to drink water but remember there are women children are not having enough water. My request is all the company waters you alliance with the assembly committees of water tushikane pamoja tuone ndio tutasuluhisha shida ya maji. Kulingana na hii committee ama vile kamati kwa change inaendelea kwa government unless the county governments are ready and work together with company water and the assembly tengeze sheria ambazo safeguard our water resources. Murubirio bagokogokerwa na kuragwa n'umugavana w'i county ya Kisii Mheshimiwa Paul Simbarati nigateba ng'abu n'abarayi goikaba chikoenekya ing'aba ikiraniriye chira chiri balirete abana inchi. Sisi tutaungana na Wakenya wengine to make sure the very people who have voted for us wameona matunda ya uongozi. Vile Bwana Leto Mbembe amesema, as the spokesman of Kisii, we are trying to bring all our leaders together and we will give direction. As a community alone, we may not make it. We must make sure all other communities they are together. Nonyina bo abarai kurwa se county ya Murang'a nigo baba bakoerera obuya bwe chigosori echiga anene asentunde yeiga imeye county ya Kisii. Murang'a is not the same. The economy of Murang'a, as you have heard from the chair of Wasco, has improved from that, and I hope that will be the same case here in Kisii County. As we pass on this baton, we are very confident that Kisii County will take it and we carry on the spirit of Wasco Games to even greater heights. We can see even the environment, mandhari itself can tell that you're going to have an even more impactful event. Chinga kecho boigomo konyi bo mugavana we county ya Kisii Mheshimiwa Elijah Obebo. To assure our guests from the water companies that Kisii is good, Kisii is great. It's just not about the pitch that you are praising, but much more, including the Matoke you have just asked. To all the teams preparing for the games, be prepared that Kisii will pick every trophy. That one we can take. Ensema na yo omugavana we county ya Kisii Paul Simbarati ni gobonera ndiambu ya mono omurai wensi Dr. William Samuel Ruto. Ruto, wacha niseme ukweli, alijitolea mwanga sana kuhakikisha kwamba baba ashinde kiti ya AU. Lakini bahati mbaya hii vita ya Kongo ilifanya nini? Ikatokea. Hao watu wa SADC wakasaliti sisi. Bwana wetu, pongezi sana. Kuripota lika taseni kia ukia gatembe kurega segeti kia Gusii Stadium kikotoke meye county ya Kisii iletera na inkoro kwa dipon asanya.
ngemano diponasanya na roboti rwasinchira yobo ikirano mwancho murigera kurase county ya Kisii wanoni gotogosoa ase county ya Nairobi hasoko ngusanogo tinde kwa bergo kwane kiwa samatu kabwango iga egatie kyombekeri getendete chinguru chomo Westima ya Kenya Power and Lighting Company KPLC na bwege serikali ya county ya Nairobi nigorituko ria rero muwaziri oteneta mangana yobore ndiboime yense mheshimiwa Kipchumba Murkomen anyariko bakago esokya na bwego kuboria sekta erie etendeta abanyanyimbogo chakyo botukiri morioka sebona atebire egati yabari banyariko babakubwatanirwa nama mochaso murobiri yo bosoko ngusano kukwabere kwenekiwa nigo babekire byara na butukini go bagenda tego chakwenekia bonsi bachikwemokirwe getambo keregetindi kerichiko. We actually condemn that behavior in the highest terms possible. I don't know even the words I can be able to use. I mean, the county government of Nairobi has the responsibility of keeping everybody in Nairobi safe. They have also a very important responsibility of public health, of making sure that we are living in a country that is safe from diseases. You know, you come and dump waste so that people can get diseases like cholera and so forth. That was totally uncouth. It's uncalled for. It is unacceptable. And from day one, the National Police Service responded. Responded from the very day one. Perhaps we did not do the publicity as it should be, but at the very highest level, there was a report that was made by from the KPLC. That report led to arrest of some of the officers from this Nairobi for questioning, and also some of the lorries have been detained in the police station and so forth. We're going to be giving that information. Perhaps that information was not in Parliament by the time there was a debate yesterday, and we have agreed that as a ministry working with the National Police Service, we'll put together the information, the process that is going on, and submit it to Parliament for noting and for further action. Anybody who passed through here got either infected or affected. It would be important that the county government, the director, the public health, director, to make sure that they come and clean up, because the stench is still here. Come and clean up, ensure that this place is sparkling clean. Equally, I would call upon the IG, please bring the culprits to book. Do thorough investigations, because this is criminal, and ensure the culprits are brought to book. NEMA, it is important that you enforce the laws as per your act. Ensure they are followed and ensure everything is left. Tukoskabasio mwanjumo rigereria umurai umukoro gwekiama kia NARC Kenya mheshimiwa Martha Karua nigo ritukoria rero anyara ko bakago chakia sinchira ya bene kiamikija ya People's Liberation Party PLP ekia tebire nigo kirache ko mokonya ere hamona babwatani bande aseganga yoko chakone kia namba chikuika konyora oburai ase chikura chinene chirebosio cyo mwaka wechiri obere na 2025 na ibere egatia barayibe byama au nigo banyara ko babago ikirana ase umuigo yokorekana ase chiabisi chinya chikiamikyo ya PLP ase county ya Nairobi hegatiabo umo raiwe kiama kya Wiper mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka niga oyura hegati ya baribande buna Eugene Wamalwa kurase kiama kiri ya DAPK ase boigo muraiwe nse ya Kenya mokoro muske Rigathi Gachagua na boigo mo senator we county ya Kisii muske Richard Onyonka negatia baribande banyara ko babago ikrana somo yoy. To remember that it's not Kasongo who has put them in the place they are. They are there courtesy of the people of Kenya. Hii si ile wakati tulikuwa tukisema mtukufu rais. Mtukufu sasa ni mwananchi Mkenya. So let us work for Kenyans with seriousness, with commitment, with dedication. Anybody earning a salary, you are earning it courtesy of the sweat of your brothers and sisters from Kenya. If you don't work for them, you're stealing from them, because you are receiving money for work not done. Nikienda kufupisha sana, nasema bona rangi inakaa kama ya mwingine. Haikai kama ya mwingine. Hakuna mtu Kenya ako na purple, lilac ni ile lighter purple na white. Hizo zikiunganishwa tatu, we are unique, nobody else.
Look at that building with purple, lilac and white. Tell me whether anybody else has that. These are our colors. Hakuna mtu anaweza own a single color together. That combination is unique to the People's Liberation Party. Na wewe ujue hata wardrobe yako ukikaa miaka unarebesha, pengine umenona, pengine umekonda. We needed to renew ourselves as we renew our commitment to the people of Kenya. Our biggest commitment is to ensure Kenya is under the rule of law. Kenya fights corruption. Mwanju murigeria se oroboti urugo chako kiameke ya People's Liberation Party korwa se ya kabire na Kenya kiabira ro ase uwetani miaka 20 ase kyaretire surinyo go chako enekya bachiwikirania koba ase gatia bali bagochukurwa ndoborai ase chikura chinene cy'umwaka wa 2027 chumurigeria no tugikira omwerio bwemesa yekionga chinsa inye ase ritukeriga nabiga sobotko boiga bwe 25 na kabere no gusaba kwaninga kwanyar koba go kwemanya yagendrira ase ritukeriga chenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori ne ronkonya kurwa sensemo yomono bemanyerio nabigo mo director ne Kevin Ongeri kurwa studio ya kabere wane kire buna chibi chango cha chira senchire rengi yatoko gande botko bya nabigo gendra go twara borigerio bya bwe 20 ganda tasembeo ya Getembe TV. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande omsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende kinsi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwate Dumerang ayuare aye chigage 30 asama mabati alia ye chigage 23 mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumurebe chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya mayakegema ni